göstermek için de bir tanıtım yapmış, reklam yapmış. Ama Benim arabada bundan var. Lan öne okey. Ya arkada da var. Ben arkada bazen böyle çok dar sokaklarda aniden geri geri gidip öne çıkmaya çalışırken araba birden bak, İstanbul'da da yaşadık hatta. Tuğkan abi sürüyordu. Altına sıçtı Tuğkan abi. Hani arabayı çarptık sandın. Çünkü arabayı gerçekten çarptın sanıyorsun yani. Ses şöyle çıkıyor bak. Roar diyor. Bart diye fren böyle laps diye duruyor. Böyle arabayı süren adam böyle ne oldu lan, arabayı mı çarptım kafasına giriyor.